Чӑваш Ен тӗп хулинче 30 пин ҫын сусӑр ҫын пурӑнать. Вӗсене пур енлӗ ҫӑмӑллӑх парас тесе Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен центрта 2014-мӗш ҫултанпа Хӑтлӑ тавралӑх программа пурнӑҫланать. Кун пирки малалла Татьяна Раевская каласа парать. Елена Горбачева пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ. Шупашкарти социаллӑ ыйтусене татса паракан комплекслӑ центра вӑл эрнере икӗ хутчен ҫӳрет. Сусӑрсем хӑйсене хӑтлӑ туйччӑр тесе кунта пӗтӗмпех шута илнӗ. Кӳлепепе ҫурта кӗме пандус, специалиста ҫын килни ҫинчен пӗлтерекен чӗнӳ пускӑчӗ те вырнаҫтарнӑ. Сывлӑха ҫухатнӑ инвалидсене яланах пулӑшса пырас тесе ҫак социаллӑ хӳтлӗхсем паракан центрсене килсе ҫӳреме пултарччӑр тесе пирӗн уже пӗрремӗш ҫул мар пирӗн республикӑра программа пур «Доступная среда» те пӗринте эпир. Ҫав программӑпа эпир 2014 ҫултах пирӗн центр вӑл тӗрлӗрен инвалидсене, тӗрлӗ чирпе инвалидность илнӗ ҫынсем пирӗн пата пурте килме пултараҫҫӗ. Куҫ курманнисем, япӑх илтекенсем, утайманнисем паян кашниех комплекслӑ центра ҫитсе хӑйсене кирлӗ пулӑшу илме пултарать. Ку пӳлӗмре, тӗслӗхрен, компьютерпа ҫывӑхрах паллашаҫҫӗ, ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене алла илеҫҫӗ. В данный момент. Ҫак саманта эпир Excel программӑна вӗренетпӗр. Манӑн ӗҫе вӑл самай ҫӑмӑллатать. Уйрӑм предприниматель патӗнче эпӗ бухгалтерта тӑрӑшатӑп. Мӗн пӗлменнине вара ку центрта тӑрӑшакансем пӗтӗмпех ӑнлантараҫҫӗ. Ҫамрӑк сусӑрсене пулӑшса пыракан «Чӗрӗлӳ» программа центрта 3 уйӑх каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Япӑх куракансене халӗ кунта ятарлӑ меслетсемпе усӑ курса компьютерпа туслашма пулӑшаҫҫӗ. Оснащен программой JAWS. Ку компьютера ятарлӑ калаҫакан JAWS программӑпа тивӗҫтернӗ. Текста наборлатӑр-и е вулатӑр-и, ку питӗ меллӗ пирӗншӗн. Брайль шрифчӗ те, дисплейӗ те пур. Кунта чӑннипех те меллӗ, ҫавӑнпа та яланах килес килет. Социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен пӳлӗмсем пӗтӗмпех пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Вӗсене ҫӑмӑллӑнах тупма пулать. Кунта вӑй хуракансем вара килекенсене пурне те пулӑшма хавас. Кунти специалистсем вӗсем тахҫантанпах ӗҫлеҫҫӗ. Эп пӗлетӗп вӗсене. Питӗ лайӑх ӑнлантараҫҫӗ вӗсем. Ман халь акка ҫухатнӑ это медицинский карта, карточка. Халь ҫавна шырама ман военный госпитале каймалла. Социаллӑ ӗҫченсем пулӑшнипе центра ҫӳрекенсем ӳт-пӗве пиҫӗхтереҫҫӗ, тавракурӑма аталантараҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт пулсанах пӗрле пуҫтарӑнса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларнӑ вӑхӑтра ҫакӑн пек ал ӗҫӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.